Teie hepetoma, mai te monirē 24 tae atu i te 5 28, e faʻahanahanahia teie hepetoma nō te mau huma, e mea rahi te mau ʻohipa tā mātou i faʻanaho mai, nā roto i te mahana mātāmua, i te ʻiritiraʻa hoʻi e teie mahana, te reira mahana, monirē, e nā te peretiteni iho o te hau fenua, haere mai e ʻiriti, e tauturu, nāna e tauturu iā mātou. Nō te mea teie ʻōpuaraʻa, nā roto mai hoʻi ia te mau tāʻatiraʻa o te mau huma atoʻa, tā e rohi nei i te fenua nei, i ʻō nei Pōrīnetia. E nā mātou i ʻōpua, i faʻanahonaho, e faʻaineine teie mau fārereiraʻa. Nō reira, mea rahi te mau tumu parau tā mātou i faʻatupu mai, nō te faʻaferuriraʻa i te taʻatoʻaraʻa, nō te mea ʻere ʻo mātou anaʻe te feruri i te mau ʻohipa e ravehia nei, e ravehia mai, nō te mea ʻua tāʻatihia mai e te hau fenua taʻatoʻa, te mau taʻata, nā hea parau, o te tōtaiete tīvira, rātou pauroa tē haere mai, ʻere te pūraʻa huma anaʻe, e te mau huma atoʻa hoʻi, e te mau tāʻatiraʻa huma, rātou atoʻa hoʻi tē haere mai, nō te rave i teie ʻohipa. I niʻa i te monirē, tā mātou e haʻamata mai, ʻaita vau e tuatāpapa i te tātararaʻa, e haere noa mai vau i te mau, nā hea parau, terā mau tōmite ʻohipa, tā mātou i faʻanaho mai. Te monirē, e rave mai mātou i niʻa i te haʻapiʻiraʻa, i te haʻapiʻiraʻa, e i niʻa i te utaraʻa taʻata. Utaraʻa taʻata. Nō te mau huma. Utaraʻa taʻata, e te taʻatoʻaraʻa o te utaraʻa taʻata, te utaraʻa nā niʻa i te pahī ānei, te utaraʻa nā niʻa i te manureva ānei, e te utaraʻa i te mau tamariʻi, te mau taʻata paʻari i roto i te mau tāʻatiraʻa, e i te utaraʻa atoʻa i te mau taʻata huma e faʻaea nei i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻaita rātou i roto i te mau tāʻatiraʻa. E feruri mātou nāfea rā. E oti hōʻē mahana, terā rā, te mau rēni rarahi tā mātou hinaʻaro ʻia matara mai, nāfea rā ia mātou i muri mai. Te reira ia i te monirē, e i te mahana piti, e rave mai ia mātou e piti tumu parau atu, e te ʻohipa, insertion professionnelle, e te mau ture atoʻa, tā te hau fenua i faʻatupu, ʻua tupu ʻē na, teie nei, i tōna, nā hea parau, mise en pratique, faʻaʻohiparaʻa, ʻaita, tē vai ra te tahi mau vāhi, ʻaita i faʻaturahia, terā rā, e teie nei parau ē, ʻaita te ʻohipa i ravehia, ʻua rave te hau fenua i tāna ʻohipa, teie nei, nō roto i te mau tāʻatiraʻa, tē ʻite nei mātou, tē vai nei te mau mea, ʻaita i ineine roa, e nā niʻa atoʻa i te, nā hea parau, accessibilité, te mau vāhi, tē vai ra tōna ture, teie nei ʻaita rā e faʻaturahia, e? Faʻaʻohiparaʻa, ʻaita e faʻaturahia, e hiʻo noa tātou i te mau vāhi, ʻia haere te mau huma e tā rātou mau pereʻoʻo. ʻUa ravehia nā te mau taʻata mai iā tātou, ʻaita e faʻaturahia, te reira noa, e niʻa atoʻa i te mau utaraʻa taʻata nā niʻa i te pahī. Teie nei, rave noa tātou i Moʻorea, e māfifi riʻi nō te mau huma, mea haere atu i niʻa i te pahī Moʻorea, nō Moʻorea, nō te, nā hea parau, te mea e ʻere mea ʻī, mea tōiaha roa te pahī, e haere ʻōna i niʻa, nō reira, e fifi riʻi rātou, ʻaita rātou, ʻaita e nehenehe parau, ʻaita rātou e ʻimi ra i te rāveʻa, tē ʻimi ra rātou i te rāveʻa. Teie nei rā, nāfea ifo tātou e feruri, nāfea rā, nāfea rā tautururaʻa i te reira mau tuhaʻa ʻohipa. Tē ani nei hoʻi ia mātou ʻia haere mai te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e nehenehe, ʻaita tā rātou ʻohipa i te reira mahana, haere mai tauturu, nā mātou i te, haere mai faʻaroʻo, mea haere atoʻa mai tauturu, nehenehe pēnei aʻe, e manaʻo atu rātou nō te tururaʻa mai i teie mau ʻohipa, nō te mea i muri mai, e rave ʻia ʻāmuihia te tahi ʻohipa nō te faʻanahonahoraʻa, e tuʻu faʻahou atu ānei te tahi mau ture i mua, e ʻaore rā ʻaita, nā reira ia.